Cześć, dzień dobry. Jesteśmy w kinie Iluzjon. A co tutaj się będzie działo? Od 18 do 20 listopada zapraszamy na 8. edycję festiwalu Bulba Movie, festiwalu filmów białoruskich. A co w programie? W programie praktycznie same premiery. Kino białoruskie tworzone głównie ostatnio na emigracji, ale będą to filmy, które cały czas zdobywają obecnie nagrody na międzynarodowych festiwalach filmowych. Dlatego warto przyjść, pomimo tego, że sytuacja jest jaka jest. Oprócz filmów będą również goście muzyczni, ale o tym opowie twarz naszego festiwalu, Piotr. Twarz w końcu przemówiła. Zapraszamy na koncert Margarity Lauczuk i Konstantego Garaczego. To będzie ciekawe połączenie opery i jazzu. Sobota, 19 listopada, wieczór. Zapraszamy serdecznie. Goście z wielu krajów Europy przyjadą do nas, debaty, spotkania. Bądźcie z nami od 18 do 20 listopada tutaj w kinie Iluzjon na warszawskim Mokotowie. Zapraszamy. Zapraszamy.